Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna bi ni'matika syakirin waj'alna bi balaika sabirin waj'alna bi qada'ika radin. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah hamba-hambamu ini termasuk mereka yang pandai mensyukuri nikmat-Mu. Sekecil apapun nikmat yang Kau anugerahkan, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa mampu bersabar atas segala ujian dan dugaan seberat apapun ianya. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa mampu ridha terhadap segala qada dan qadar-Mu, seburuk apapun ianya. Jadikanlah ya Allah amalan ibadah hamba-Mu ini amalan ibadah mereka yang ikhlas dan ihsan dalam melakukannya. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa-dosa kami. Terimalah segala amal ibadah kami. Tutupkanlah ya Allah, sempurnakan ya Allah segala kekurangan diri-diri kami. Ya Allah, jadikanlah kejahatan kami seperti kejahatan dan keburukan yang orang yang Engkau cintai. Dan jangan Engkau jadikan kebaikan kami sebagaimana kebaikan mereka orang yang Engkau murkai.
Ya Allah, berikanlah kesempatan kepada hamba-Mu ini bagi memperbaiki diri kami, mengejar ketertinggalan kami, memanfaatkan ruang dan peluang yang Engkau masih berikan untuk kami dapat memanfaatkannya, bertakarub, mendekatkan diri kepadamu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pagi ini kita berpeluang lagi sekali untuk menyambung kajian kita berkaitan dengan mahabbatullah wa mahabbatur Rasul. Dan kita masih bicara tentang orang-orang yang diberi jaminan oleh Allah mendapatkan mahabbah Allah kepada buat mereka. Salah seorang daripada mereka yang mendapat jaminan cinta Allah ialah Al-Muhsinin. Itu yang kita pelajari bersiri-siri sebelum ini. Al-Muhsinin. Mari kita berikan keutamaan dalam hidup kita ini. Jangan sampai usaha untuk menjadi hamba Allah yang muhsin ini terbengkalai, terabaikan karena kita kurang mengambil berat. Boleh jadi karena umur dan masa kita habiskan. Kita peruntukkan banyak untuk perkara-perkara yang lain. Walaupun mungkin perkara lain itu juga perkara yang baik. Contoh, menggunakan tenaga dan masa untuk menambah ilmu pengetahuan agama. Itu perkara yang terpuji, betul. Perkara yang dituntut, benar. Sebab dengan belajar, kita tahu banyak apa yang baik, apa yang buruk, mana betul, mana salah. Tapi ingat, bila kita sudah tahu banyak tentang selok-belok agama, ini baik, ini tak boleh, ini sesat, ini tak sesat, kita tidak boleh merasa puas dengan hanya telah memiliki pengetahuan yang banyak tentang perkara ini. Karena bila hanya saat itu, mana agama kita hanya baru bersifat teori, baru bersifat ilmi. Sedangkan nanti Allah akan tanya, akan hisab, akan nilai kita ini ahsanu amala. Siapa yang paling ahsan amalnya? Nah, salah satu contoh daripada orang yang paling ahsan amalnya, dari kalimat ahsan, jadi orang yang muhsin.
Walaupun kita tahu dari segi pemahaman, amal yang paling ahsan yakni syaratnya ada dua. Ayyakuna khalisan, mesti ikhlas kerana Allah. Wa ayyakuna solihan, mesti betul. Amalan dianggap ikhlas apabila dilakukan semata-mata kerana Allah. Amalan dianggap betul apabila mendapati ajaran dan sunnah Nabi. Itu kita dah faham. Tapi ingat, itu ahsanu amalah. Itu satu di antara maknanya. Makna ahsanu amalah, khalis dan soleh. Tapi ada makna yang lebih dalam daripada ahsanu amalah setakat itu. Apa itu? Amalan yang paling muhsin. Yang paling ihsan. Amalan yang dilakukan dengan ihsan. Menyertakan ihsan. Pelakunya muhsin. Dan di dalam, coba saya ingin tambahkan dan saya ingin tegaskan ini. Lihat bukunya muka surat 37. Yang ada buku muka surat 37. Ayat yang keempat dan kelima. Dalam buku muka surat 37 itu ada 5 ayat ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ayat 4 dan 5. Coba perhati betul-betul. Ya, pembicaraan kita hanya fokus pada ihsannya, bukan pada tafsir yang. Ayat nomor 4 dan nomor 5. Ini memberitahu kita bahawa ihsan itu sebagaimana yang dinyatakan oleh ulama-ulama ihsan. Ada dua macamnya, ada dua jenisnya. Yang kita telah pelajari itu. Satu, ihsan fi ibadatil khaliq. Ihsan dalam pengabdian kita. Ihsan dalam peribadatan kita kepada khaliq. Allah yang mencipta. Saya kalau bahasa saya selalu gunakan ihsan yang pertama, yakni ihsan dalam pengabdian kita terhadap Sang Pencipta. Nah, itu yang dikatakan oleh Nabi, anta budallah ka'annaka tarah wa ilam takun tarah fa anu yarab. Itu ihsan fi ibadatil khaliq. Itu ada ayat yang kelima tu. Ayat nombor 5 tu cerita tentang ihsan kepada dalam beribadah kepada khaliq. Sementara ayat yang keempat, itu ihsan jenis nombor 2. Apa itu? Al-ihsan fi huquqil khalqi. Jadi ihsan dalam berkaitan dengan hak-hak makhluk. Hak-hak makhluk. Atau kalau dalam bahasa agama kita selalu sebut, satu ihsan berkaitan dengan hablum minallah. Kedua ihsan yang berkaitan dengan hablum minan nas. Kalau kau tak mau gunakan istilah itu, boleh istilah yang lain terpulang. Satu, ihsan berkaitan dengan ibadah-ibadah ritual, aspek ritual, yang gunanya yakni ihsan dalam aspek sosial. Kedua-dua inilah yang Allah tekankan. Dan bila kita berjaya melakukannya, Allahu Akbar. Allah cinta kita. Ihsan kepada Allah, katalah. Ihsan fi ibadatil khaliq. Ihsan dari aspek ibadah kita terhadap Sang Pencipta. Hablum minallah. Jadi aspek ritual. Ini ada 3 tingkatan.
Marotibul ihsan itu ada 3. Ihsan itu ada tingkatan. Yang berkaitan dengan ini ya, yang ihsan fi ibadatil khaliq ini ada 3. Nah, kita ini dalam tingkatan yang mana coba? Martabat yang pertama, tingkatan yang pertama, ihsan fi ibadatil khaliq itu ialah sebagaimana disebutkan dalam hadis yang semua sudah paham itulah. Martabatul muraqabah, paling tidak. Atau martabatul musyahadah, itu paling tinggi. Itu paling tinggi. Yang Nabi sebutkan adalah engkau sembah Allah ketika Nabi ditanya oleh Jibril, mal ihsan. Muhammad, apa itu ihsan? Oh, ihsan itu engkau sembah Allah seakan-akan engkau melihatnya. Bila tak mampu, tak boleh. Itu karena perlu riadah yang berterusan. Ya, paling tidaklah engkau adalah sentiasa yakin fa innahu yaraka. Dia sentiasa melihat, memperhati engkau. Ini martabat ihsan yang pertama. Martabatul muraqabah. Paling tidak. Sebab martabat musyahadah mungkin bukan mustahil. Itu memang yang paling ideal. Martabatul muraqabah wa martabatul musyahadah. Sehingga ada al-khauf min ghadabillah. Timbul rasa takut kepada Allah. Setiap kali kita nak buat suruhannya, disertai dengan rasa takut di samping ada rasa suka. Kenapa? Takut jika ibadah kita tak diterima kerana kita cuai. Bukan maknanya kita tidak yakin, kita sentiasa pesimistik. Bukan. Takut jika ibadah tak diterima, itu akan membuat kita bersungguh-sungguh berupaya melakukan yang terbaik. Dan itu ada dalam surah Al-Mu'minun. Wa qulubuhum wajilah. Setiap kali mereka melakukan amalan perbuatan ke sedekah ke apa solat buat baiklah. Qulubuhum wajilah. Hati mereka takut. Kenapa? Allah melihat. Begitu Allahu Akbar. Nak solat, Allah Maha Besar. Lidah kita kata begitu. Allah mendengar dan Allah melihat. Tapi ingat, yang Allah dengar, yang Allah lihat bukan hanya suara yang keluar daripada mulut kita ketika menyebut Allahu Akbar. Allah juga mendengar dan melihat apa yang dalam hati kita itu. Betulkah dalam hati kita ini? Hanya Allah saja yang besar? Atau jangankan kita masih membesarkan selain Allah? Bahkan masih membesarkan diri sendiri. Namanya sombong. Allahu Akbar. Kita sebut ini wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ardh. Sesungguhnya aku, ya Allah, hadapkan diriku, wajahku ini kepada zat yang mencipta bumi langit, daripada Allah. Betul ke? Yang kita ucapkan itu betul ke? Hati juga menghadap pada Allah? Atau jangan-jangan kita masih berpaling daripada Allah? Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Lidah kata begitu. Allah dengar. Tapi kita mesti jaga Allah. Kita tahu, kita jaga Allah dengar apa yang ada dalam hati. Kalau kita sudah kata sunnya solatku, ya Allah, ibadahku, hidup mati hanya kerana untuk Engkau. Betul ke? Dalam amalan kita betul ke sudah begitu? Bagaimana jika yang kita ucapkan berbeza dengan yang dalam hati atau berbeza dengan pelaksanaan? Mana yang ada yang dinilai oleh Allah? Akhirnya kita akan tak berani nak buat yang salah.
Berhati-hati. Karena kita merasa diperhati. Ibarat ada umpamanya pertandingan sarahan, di depan tu banyaklah pengadil-pengadil sedang menilai. Ya, pasti kita hati-hatilah nak cakap betul kan. Ucapan kita ni, saran kita betul. Ya, lomba sarahan. Atau mungkin jamaah dahulu sedang berhadapan dengan sekian jumlah profesor, tim penguji. Ketika jamaah sedang mempertahankan karya ilmiah, mempertahankan tesis, mempertahankan disertasi di hadapan profesor-profesor yang pandai untuk mendapatkan gelaran title kesarjanaan sama ada master ataupun doktor. Tengok, kita merasa didengar, cuma dinilai. Waktu itu kita tidak fikir yang lain. Ya, tak ingat sana, tak ingat ni. Tupu pada. Itu muraqabah baru di depan profesor. Nanti kita jawab itu, dikejar-kejar pertanyaan, jangan-jangan nanti berubah pula. Ini martabah pertama. Yang saya yakin semua sudah faham. Saya yakin semua sudah belajar hadis Jibril itu sudah. Itu tingkatan pertama ihsan. Yakni ihsan fi ibadatil khaliq. Tingkatan kedua tentang ihsan fi ibadatil khaliq dalam peribadatan kepada Sang Pencipta. Namanya martabatul haya. Allahu akbar walillahilhamd. Ini lebih tinggi daripada yang pertama. Martabatul haya minallah. Apa itu? Tingkatan ada rasa haya. Haya itu malu. Tahukah jawab soalan? Malu. Itu adalah satu manzilah. Satu makom. Satu stesen. Yang mesti dilalui oleh seorang salik. Salik itu orang yang sedang menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mesti melalui martabah ini panggil manzilah, manzilatul haya. Malu. Malu jika tak buat yang disuruh. Tadi takut bila buat suruhan dan tak betul. Takut bila tidak melakukan kesalahan. Di samping takut ada rasa malu. Ingat apa Nabi kata? Apa yang Nabi katakan tentang malu? Idza lam tastahi fasna masyita. Bila anda sudah tidak ada rasa malu, buat sajalah apa yang Anda suka. Tengok. Punca orang buat sesuka hati, tak kisah itu, tak kisah ini, tak peduli itu, tak peduli ini. Satu puncanya, sudah hilang rasa malu. Sehingga malu itu adalah, Masya Allah. Kalau orang ada punya sifat malu, apalagi fi ibadatil khaliq, itu berada pada makom yang tinggi, ya mas sekalian. Itu martabah ihsan yang kedua, lebih tinggi. Wahadi a'la darajat min darajat sabiqah. Martabat malu itu rupanya darjah itu lebih tinggi daripada darjah yang pertama tadi. Muraqabah. Fala ya'lam bi ru'yatillahi faqat. Ba yahtasi minhu bil hali ma'siyatihi. Allah lihat dosanya. Bila dia yakin Allah melihat dosa-dosanya, mana mungkin dia akan membanggakan kebaikan yang dilakukan. Sedangkan saat kita melakukan kebaikan, Allah juga melihat dan menyaksi kejahatan kita. Adakah timbul keinginan untuk membanggakan kebaikan yang dilakukan? Jika ia yakin saat itu Allah sedang melihat kesalahan kita. Tidak mungkin akhirnya ibadahnya riak, tak ada, sum'ah jauh sekali, ujub apalagi.
kesan daripada malu. Sehingga Allahu Akbar. Itu manzilah lebih tinggi itu daripada yang pertama. Martabatul haya. Dan yang ketiga, martabah ihsan yang ketiga, martabah fi ibadatil khaliq, namanya martabatul unsi. Martabatul unsi itu tingkatan. Unsun itu zaman sekarang maknanya, ya Pak ya, jinak pun boleh, merasa tenang, senang pun boleh, mesra pun boleh. Artinya, dalam muamalah kita dengan Allah, dalam beribadah, melakukan ibadah kita kepada Allah, buat suruhan, tinggal larangan, mentaati Allah, dan kita ini tenang, seronok, bahagia, nyaman. Wal itmi'nani ilaihi wal farahi bi ibadatihi. Rasa tenang dan gembira. Jadi buat suruhan itu tidak dirasakan sebagai satu bebanan. Tinggal larangan itu bukan dianggap sebagai satu keterpaksaan. Tapi orang yang sudah mencapai makom atau martabatul haya fil ihsan, ia merasai kepuasan, ketenangan, kebahagiaan, kenyamanan, dan yang semakna dengannya lah. Ketika melakukan suruhan dan meninggalkan larangan. Apa Nabi bersabda pada kita zaman sekarang tentang solat? Oh, Nabi kita tahu. Nabi pernah bicara, beritahu kita tentang solat. Yani, salu kama ra'aitumuni usalli. Ya, Alhamdulillah. Faham maknanya? Alhamdulillah sudah faham. Saya sudah lama belajar tentang makna salu kama ra'aitumuni usalli. Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagus. Tapi ada juga hadis Nabi kepada tentang solat yang diberitahukan. Innama juliatis solat. Allah itu telah jadikan solat bagi aku sebagai qurratu aini fis solat. Solat itu oleh Nabi dianggap, dirasa sebagai qurratul a'yun. Apa bahasa qurratul a'yun tu? Ada orang mengatakan qurratu a'yun, yakni buah hati, sesuatu yang menyejukkan pandangan mata, sesuatu yang menyenangkan hati. Terpulalah. Yang pasti, Nabi mendapatkan kepuasan rohani, ketenangan jiwa, yang luar biasa, yang paling kemuncak, justru ketika Nabi sholat. Masya Allah. Kita belum kan? Jadi, salu kama ra'aitumuni usolli. Nabi kata, sholatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku sholat. Ya, mungkin kita hanya mencontohi sholat Nabi dari segi gerakan, gamaknya, angkat tangan macam mana, rukuk macam mana, bacaan apa. Alhamdulillah. Tapi jangan puas di situ. Jangan berhenti di situ untuk mencontohi sholatul Rasulillah. Kaifiyatu sholatul Rasulillah. Cara sembahyang Rasulullah. Banyak buku ini dikarang. Ada yang dikarang oleh Nasruddin Albani, dikarang oleh Abdul bin Bas, dikarang oleh ulama yang lain. Banyak. Tapi tengok, lain-lain. Sila dan ikuti. Mana yang Anda yakin. Tapi ingat, cara sembahyang Rasulullah yang kita baca dalam buku-buku itu, secara umumnya mengajar kita bagaimana gerakan-gerakan zahir solat, ucapan-ucapan dalam solat, yang perlu kita baca untuk mengikuti contoh Nabi. Masalahnya, adakah hanya itu yang Nabi suruh untuk kita ikuti dalam solat? Adakah selakat itu yang Nabi suruh kita mengikuti solat baginda? Rupanya tidak. Nabi beritahu. Nabi memang tidak suruh, tapi Nabi kata, kamu tahu tak? Qurratu a'yun
Qurratu aini. Bagiku itu sholat. Mafhumnya. Aku mendapatkan kepuasan rohani, ketenangan jiwa, lepas dari segala bebanan hidup, tenang-tenangnya, nyaman senyaman-nyamannya ketika sholat. Ketika sholat. Saya itu tengok, bila masuk waktu, dia masuk waktu dan semua dah kumpul, nak sembahyang, jamaah dah susut, apa perintah Nabi ada Bilal. Bilal, arihna biha ya Bilal. Bilal, rehatkan kami semua dengan nya solat. Solat itu Nabi ajarkan sebagai rehat. Sehingga melakukan solat itu seronok, puas. Itu namanya martabatul unsi. Itu ihsan yang tertinggi, jamaah sekalian. Ya. Ihsan yang tertinggi itu. Itu boleh lihat ya. Lebih jelasnya tanya pada Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Karena ini saya kutip daripada beliau. Ibnu Qayyim orang yang hebat dalam bab hati ya masih. Dalam bab ihsan luar biasa. Beliau bukan hanya tegas dalam masalah akidah agar ia bersih daripada syirik. Beliau bukan hanya tegas dalam masalah syariah agar bebas daripada perkara-perkara yang bukan daripada agama, namanya bid'ah, tapi sering orang lupa. Beliau mencontohi gurunya. Sangat-sangat mengambil berat tentang masalah hati. Yang disebut ihsan ke, akhlak ke, tasfiyatun nafsi ke, qalbun salim ke, atau apa lagi lah, tasawuf ke, terserah apa istilahnya. Tapi beliau ini. Dan kita terkejut juga. Dalam buku beliau, bila bab ihsan tu, beliau menyebut nama gurunya, Ibnu Taimiyah ini, ditulis dengan kalimah qaddasahullahu sirrah. Terkejut dahulu masa belajar tu. Kenapa tiba-tiba Ibnu Qayyim kata qaddasahullahu sirrah? Mudah-mudahan Allah menyucikan sirrah. Sedang istilah itu biasanya sangat mesra digunakan oleh mereka ahlu ihsan. Ahlul qalbi. Atau ada istilah ahlul tasawuf. Betul ke seorang Ibnu Qayyim ini seorang sufi yang sunni? Ya. Karena beliau sangat memahami bagaimana menyucikan hati. Ingat dahulu pernah kita pelajari ada tasawuf sunni, ada tasawuf bid'i ya. Saya tidak perlu perpanjang lagi ketika kita belajar tentang talbisul iblis. Baik, kita berada di mana itu? Martabatul ihsan fi ibadatillah. Kita berada di mana? Martabat yang pertama musyahadah. Martabatul musyahadah wal muraqabah. Kalau ingin naik lagi, martabatul haya. Yang paling tinggi, martabatul uns. Billah. Wal itmi'nan. Wal farah. Bi'ubudiyatihi. Wahia a'la maratibil ihsan. Itulah martabat tertinggi. Martabat ihsan tertinggi. Masya Allah. Fa'idha abadal insanu rabbah. Apabila seorang manusia itu menyembah Tuhannya. Wa wasala li darajatil unsi bihi subhanahu wa ta'ala. Dan dia telah mencapai darjah makom uns. Mesra, nyaman, tenang, bahagia. Apa ajalah. Kan ada unsur dari anis, kan ada nama anis. Anis itu maknanya jinak. Katalah, al-kitu hayawanun anisun. Kucing itu binatang yang jinak. Tak liar lagi. Jadi mana kita merasa Allahu Akbar, mesra dengan Allah. Faqad faza fauzan kabira. Sungguh ia telah beruntung,
berjaya dengan kejayaan yang sangat agung. Wa aduma ajruhu, dan balasannya sangat besar di dunia wal akhirah. Di dunia wal akhirah. Masya Allah. Jadi dia merasakan apa ya? Menyembah Allah, mentaati perintah Allah, berada di jalan Allah, itu kepuasan yang luar biasa. Walaupun ia mengalami penderitaan hidup yang luar biasa. Saya ulangi. Berjalan di atas jalan Allah, walaupun sedang menimpa dirinya penderitaan hidup, ujian yang berat, itu adalah satu kepuasan rohani yang luar biasa. Orang lain mungkin melihatnya orang ini sengsara, tapi yang mengalaminya, ia bahagia. Ini pernah dialami oleh Syekhul Islam Imam Ibn Taimiyah. Ya. Kisahnya begini, jamaah sekalian. Ketika Imam Ibn Taimiyah dipenjarakan oleh musuh-musuhnya, ya, ketika Imam Ibn Taimiyah dipenjarakan oleh orang yang tidak menyukainya pada masanya, lalu dikurung dan ditutup segala pintu, sehingga Ibn Taimiyah tidak punya akses langsung dengan dunia luar. Aglaku alaihil bab, semua pintu ditutup, sehingga Imam Ibn Taimiyah merasa tidak punya akses untuk berhubung dengan dunia luar. Itu bahasa modernnya. Ya, dikurung macam mana? Apa yang banyak diucapkan oleh beliau ketika berada dalam kurungan, seorang diri, kesepian, dan orang yang mengurungnya bersorak, sorak gembira. Apa ayat yang sering dibaca oleh Imam Ibn Taimiyah dalam kurungan, dalam penjara? Beliau sering membaca surah Al-Hadid ayat yang ke-13. Mungkin pertama kalau sudah ada yang tahu, yang mendengar, ya ini untuk ingatan aja lah. Yang belum mendengar, ya ini mungkin menjadi pengajaran. Surah Al-Hadid ayat 13. Coba jemaah lihat. Di dalam surah Al-Hadid ayat 13 itu, Allah berfirman, فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٌ بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِ الْعَذَابِ. Faduriba, lalu dibuatkan bainahum, di antara mereka, mana ada satu kumpulan manusia ramai itu, asalnya bercampur. Kemudian dipisahkan jadi dua golongan, dua kumpulan. Dipisahkan dengan bisur, dibuat satu pagar, pendinding, tembok besar. Lahu bab, dan dinding atau tembok pagar besar itu ada pintu. Batinuhu fihi rahmah, yang di sebelah dalam pintu, di sebalik pintu itu penuh dengan rahmat, kasih sayang. Penghuninya tenang, bahagia, nyaman. Ya, karena ia berada di kawasan penuh dengan rahmah, di balik belakang pintu. Ya. Wadhairuhu, adapun di depan pintu, di luar pintu, min qibalihi,
al-'adzab. Betul jamaah sekalian, ayat ini kaitannya dengan nanti nasib manusia di akhirat antara mukmin dan munafik. Betul. Jamaah baca ayat ini kaitannya ini kisah orang mukmin dengan orang munafik di akhirat nanti. Asalnya sama, satu rombongan, karena mereka ini punya nasib yang berbeza di akhirat. Oleh karena amal ibadahnya di dunia pun tak sama, dipisahkan. Mukmin dengan munafik dah tak boleh campur lagi dah. Ada pendinding. Si mukmin berada di kawasan yang penuh dengan rahmah. Si munafik berada dalam area yang penuh dengan azab. Betul ayat ini cerita. Masalahnya kenapa Ibnu Taimiyah sering baca ayat ini semasa di penjara? Apa kena mengena? Itulah kecerdasan Imam Ibnu Taimiyah. Sebelum dia merasakannya, membayangkan di akhirat, dia sedang mengalaminya. Dia dikurung dalam penjara. Orang lain mesti melihatnya dalam penjara mesti tersiksa. Ya memang begitulah tujuan yang memenjarakannya. Yang berada di luar penjara, luar penjara, gembira luar biasa. Itu yang zahir, itu yang nampak. Tapi betulkah itu yang dirasakan oleh Imam Ibn? Tidak. Justru ketika dikurung seorang diri dalam penjara itu, Ibnu Taimiyah merasakan ia dilimpahi rahmat Allah yang luar biasa. Apa dia kata? Ma yasna'u a'da'i bi. Wa kana yaqul, dia kata, apalah yang dilakukan oleh musuh-musuhku terhadap aku. Mereka telah puas memenjarakan aku. Mereka gembira. Mungkin mereka gembira zahirnya, tapi sebenarnya meski itu penuh dengan kehatian dan penuh dengan kedengkian. Hatinya terbakar toh. Sementara aku di dalam penjara seorang diri yang mereka kata aku ini tersiksa. Ana jannati wa bustani fi sadri. Aku ini adalah surgaku sendiri. Dan taman-taman surgaku itu berada di dalam dadaku. Wah, beliau menggunakan bahasa yang puitis nih. Aku adalah surgaku. Dan taman-taman surga itu ada di dalam hatiku. Jadi Ibnu Taimiyah merasa bahagia karena surganya ada di dalam hatinya. Tamannya ada di dalam hatinya. Dia tidak melihat sempitnya ruangan, pengapnya udara dalam ruangan kurungan, sejuknya lantai tempat tidur, tidak sedapnya makanan yang dihidang. Itu sedikit pun tidak membuat ia menderita, tersiksa. Sebaliknya, justru keseorangannya dalam penjara, kesendiriannya karena diasingkan, ia menemukan surga dalam hatinya. Jannat bustani fi sadri. Masya Allah. Ainama dhahabtu fahiya ma'i. Karena kemana saja aku pergi, surgaku sentiasa mengikuti aku. Ini bahasa puitis yang maksudnya jangan dipahami. Jadi Ibnu Taimiyah merasa tenang karena surga ini hati. Itu namanya uns. Aku berada dalam penjara ini kan karena aku berjalan di atas jalan Allah. Jika keteguhanku berjalan di atas jalan Allah, orang lain tak suka lalu mereka memenjarakan aku, itu dia punya pasal. Kebahagiaanku yakni karena aku berada di jalan Allah. Dan itu melekat dalam hatiku. Hukuman, celaan, makian orang sedikit pun tidak mengurangi kepuasan, ketenangan, kebahagiaan hatinya dalam mengabdikan diri pada Allah. Boleh disimbolkan Imam Ibnu Taimiyah dalam bab ihsan
Fi ibadil khaliq, beliau telah berada tahap yang ketiga. Martabatut talisah. Martabatul unsi. Allahu Akbar. Ana qatli syahadah wasijni khalwah. Kalaulah seandainya mereka nanti membunuh aku, karena bencinya pada aku yang meluap-luap, berkobarnya jiwa mereka yang terbakar karena kebencian pada aku, dan mereka tegak bunuh aku, tak apalah, matiku syahid. Bayangkan, orang yang dijamin oleh Allah, yang dinilai oleh Allah, diterima oleh Allah sebagai mati syahid, itu gembira atau sedih? Bukankah itu surga namanya? Ia melihatnya di situ. Orang lain mungkin melihatnya, kasihan Ibnu Taimiyah. Padan dia. Padan mungkin yang menyerahkan. Tapi tak apalah. Aku sedang berada dalam surgaku. Wasijni khalwah. Oh, itu ucapan yang tinggi. Ini bukan ucapan orang biasa. Ini bukan ucapan, istilah kami dahulu masa diajar di pondok ya. Ini bukan ucapan orang yang hanya dalam tataran zahir, bukan. Ini bukan ucapan orang yang ibadahnya dalam tingkat zahir, gerakan zahir, tapi ini sudah dalam hati. Karena dikata sijni khalwah, penjaraku, dudukku, keseoranganku di dalam penjara ini adalah khalwah. Inilah halwat aku. Dahulu nabiku berkhalwat di Gua Hira. Dan Nabi memperoleh kepuasan rohani yang luar biasa. Iya. Nabi sudah jadi Nabi kan berkhalwat. Duduk seorang diri, memutuskan segala hubungan. Kemudian semua utusan, memutuskan semua urusannya dengan Allah. Hubungannya dengan selain Allah. Karena dia nak tumpu kepada Allah saja. Putus hubungannya pada selain Allah. Dan itu Nabi dapatkan ketika berkhalwat. Nabi benar-benar mencapai kemuncak kepuasan rohani. Kemuncak ketinggian kualiti jiwa. Barulah Jibril datang. Disuruh oleh Allah untuk melantik, menobatkan Nabi menjadi utusannya yang terakhir. Pertanyaannya, ketika Nabi khalwat di Gua Hira itu, Nabi sedih kah? Pertanyaan, Nabi sedih kah? Atau Nabi sangat bahagia? Pasti bahagia. Tengok. Keseorangannya karena di dalam penjara. Karena dipisahkan dengan masyarakatnya. Pengikutnya. Ditutup segala akses hubung dengan orang luar. Ibnu Taimiyah itu tidak menganggap sebagai satu hukuman yang berat sehingga menyengsarakan jiwanya. Tapi beliau anggap ini adalah khalwatku. Ibarat bangun malam seorang diri berbisik dengan Allah, merintih pada, itu kan puas rasanya. Itu namanya uns. Allahu Akbar. Wa nafyi siyahah. Pengasingan yang dilakukan oleh mereka terhadap aku. Mereka telah membuang aku. Mereka telah mengasingkan aku, membuang aku dari tengah-tengah masyarakatku. Bagi mereka itu kepuasan. Tapi bagi aku, pengasingan diriku yang dilakukan oleh mereka ini, siyahah. Subhanallah. Jamaah saya, ini bukan bahasa biasa sebenarnya. Ini bahasa hati, jamaah saya. Bahasa qalbun salim. Ini bahasa tasawuf. Siyahah itu kan mana asalnya pengembaraan. Siyahah itu kan pelancongan. Sa'ih itu kemana kan turis. Turis itu sa'ihun bahasa Arab. Sa'ihun. Turis, pelancong. Pengasingan yang mereka lakukan terhadap diriku ini aku rasa sebagai satu pengembaraan diriku. Sehingga perjalananku menuju Allah tanpa ada sekatan. Bila aku di luar sana, banyak sekatan.
Gangguan mereka ada, pikir itu ada. Sekarang aku diasingkan. Sehingga jalanku, pengebaraanku menuju Allah, lurus, lapang, tanpa ada sekatan. Boleh begitu Ibn Atiyah memandang, menilai, menganggap keterasingannya di dalam penjara. Wa kana alaihi rahmatun yakul. Dan beliau benar-benar dirahmati Allah sehingga beliau mengatakan satu perkataan yang hingga hari ini terakam dalam kitabnya. Jamaah boleh lihat dalam kitab beliau dan juga kitab murid beliau. Ucapan Ibnu Taimiyah yang terkenal sekali. Inna fid dunya jannatun. Inna fid dunya jannatan. Itu isim inna. Malam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. Terkenal sekali ucapan ini. Inna fid dunya, sehingga di dunia ini ada surga. Ya, di dunia ini saya ada surga. Allah dah cipta surga di dunia ini. Malam yadkhulha, siapa saja yang tak pernah masuk surga dunia, lam yadkhul jannatal akhirah. Dia tidak akan masuk surga akhirat. Wow. Apa itu? Yalah kalau kita tak tahulah background kenapa Ibnu Taimiyah kata itu, mungkin kita bingung apa ya surga dunia dimaksudkan. Apa surga dunia ini ya? Jangan-jangan surga dunia ini mungkin Hollywood. Mungkin surga dunia ini itulah macam orang wah laksana di surga, berada di surga. Mungkin rumah besar, mungkin makan mewah. Tak. Ibnu Taimiyah kata, sesungguhnya di dunia ini ada surga, siapa yang tak pernah memasukinya, di akhirat akan masuk surga. Surga dunia dimasukkan, yakni itulah. Apa yang dirasai oleh Imam Ibnu Taimiyah ketika dalam penjara. Ya, ketika dalam penjara itu. Mereka memenjarakan dengan penuh kedengkian, marah, mereka puas, tapi yang jadi mangsanya akan merasakan, aku menemukan surgaku dalam hatiku. Tenang hidupku sekarang. Tenang. Allahu Akbar. Kemana saja aku pergi, surgaku ikut aku. Ya karena dalam hati. Allah begitu dekat dengannya. Ma'iyatullah sangat. Merintihnya mudah karena tak ada hambatan. Perjalanannya menuju Allah senang. Karena jalannya dilorongkan, luas, lebar, lurus. Tak ada baskatan. Karena dia seorang diri. Khalwat namanya. Kenapa Islam? Kenapa Al-Quran suruh kita qiyamul lail? Coba baca surah Al-Muzammil. Apa rahsia qiyamul lail? Di sana ada, jemaah akan temukan. Satu di antaranya ini. Supaya kita dapat martabatul uns. Nah itulah surga dunia. Sebab itu sering-seringlah kita ini, kalau tidak diasingkan oleh orang, sesekali kita mengasingkan diri kita. Kalau kita ini tidak dihukum orang karena dibuang oleh orang, oleh masyarakat, harap-harap jangan, ya cobalah kita sendiri mengajar membuang diri kita daripada tengah masyarakat. Tapi tak perlu masuk gua, tak perlu duduk atas bukit, atas gunung Himalaya, tak perlu. Cukup bangun malam. Seorang diri, tak ada orang nampak, merintih pada Allah, rasakan. Bila kita merasakan satu kepuasan, ketenangan, walaupun kita tinggalkan tidur, kita meninggalkan nikmat tidur, kita ingin berbisik dengan Tuhan, dan kita rasa puas, tenang, setenang-tenangnya. Tentu kita tak akan peroleh baru sekali dua buatnya. Anda telah berada pada martabatul, dan itulah surga dunia. Itu orang muhsin yang paling tinggi.
Nabi sholat. Setiap sholat Nabi ini dah macam, kalau ikut kata Ibnu Taimiyah, dah macam masa surga lah tu. Kan di surga inilah yasma'u fi'ala wa wala ta'tima. Tak dengar ucapan lagu, tak ada dosa. Yang ada hanya tenang, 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 dan tenang. Tak ada penat, tak ada ini. Dan Nabi rasakan semasa solat. Allahu Akbar. Kalau solat satu hari 5 kali Nabi merasakan itu. Baik. Jadi kalau kita sudah selalu kamar usuali kita sudah perhatian dari segi zahir, peraturan syariat, alhamdulillah, tolong ditingkatkan. Karena kita sudah belajar al-ihsan. Itu luar biasa. Sehingga hadis yang sangat terkenal ya sekalian ya. Hadis Bukhari ya. Daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, ketika Nabi melihat, ketika Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha melihat Nabi ini selalu sering kali berdiri malam, qiyamul lail, kadang-kadang macam berlebihan menurut ukuran kita, menurut ukuran Aisyah Ummul Mukminin, Nabi macam berlebihan qiyamul lail. Yaqum minal lail, Nabi qiyamul lail hatta yatafattara qadamah. Tumitnya pecah. Bengkak karena lama berdiri. Jadi Aisyah Ummul Mukminin pun rasa pelik lah. Mana apalah Nabi buat macam tu. Apa yang Nabi nak ya? Tergeraklah hati Aisyah Ummul Mukminin nak bertanya, ya Rasulullah, lima tasna'u hadha? Ya Rasulullah, kenapalah engkau buat macam ni? Kenapalah engkau salat malam walha? Bukan wajib. Orang lain tidur. Engkau ni Rasulullah kekasih Allah. Tapi engkau sanggup solat malam hingga kaki bengkak tu pasal apa? Lima tasna, pasal apa? Kenapa engkau buat macam tu? Tengok. Isteri Nabi rasa pelik melihat Nabi buat macam tu. Lainlah kalau buat macam tu, orang yang banyak dosa, oh kerana dia takut neraka. Ingin dosa diampun. Senang nak faham. Oh dia baru berhijrah. Kalau bahasa sekarang, dia baru berhijrah. Jadi karena merasa banyak tertinggal dalam amalan, dia ingin mengejarlah ketertinggalannya. Patutlah. Dia baru hijrah. Fahamlah kita. Tapi ini Rasulullah yang buat. Takkan membuat kita pelik. Ummul Mukminin pun rasa pelik. Apa jawaban Nabi? Nabi menjawab dengan sangat santai, sangat rileks. Cukup, ya. Minta maaf kalau bahasa sekarang lah. Nabi banyak dengan sempoi. Sebab Aisyah tanya Rasulullah, kenapa aku buat macam tu? Waqad ghafarallahu ma taqaddama min wa ma ta'akhkhar. Allah ampunkan dah dosa engkau. Itu pun kalau engkau ada dosa, dosa engkau dah terampun. Ima dosa yang lepas atau dosa yang akan datang. Jadi, apa solat saya macam tu sekali? Bahasa mudahnya, kalau engkau nak surga ya Rasulullah, sehingga engkau boleh macam ni, engkau ni dijamin masuk surga, bahkan orang pertama diizin masuk surga. Jika engkau lakukan ini kerana takut neraka, engkau ni tak akan masuk neraka. Kerana tak ada dosa. Jadi, aku pelik ya Rasul, pasal apa engkau buat macam ni? Apa jawapan Nabi? Cukup santai, relax, simple. Dia cakap, afala aku nak abdan syakura. Allahu Akbar walillahil hamd. Wahai Aisyah, tidakkah aku sukalah kalau aku ni jadi hamba Allah yang syukur? Ini bila syukur ni maknanya sangat tinggi ya sekalian ya. Jadi untuk sementara Nabi sebenarnya sedang merasakan kenikmatan, kepuasan, ketenangan menyembah Allah. Itu yang didapatkan. Dan itu surga dunia kata Imam Ibnu Taimiyah. Jadi kalau dalam bahasa awamnya, bahasa mudahnya, Nabi ini setiap saat berada di surga, di dunia ini, sebelum pun surga akhirat. Itulah surga dunia. Nabi, apalah aku nak abdan syakur. Apa kaitan dengan syukur? Ini kalau kaitan dengan syukur ini panjang lebar ya. Saya tidak boleh menjawab ini sebab kalau saya ada sedang menjelaskan makna syukur ini, tapi di pintu yang lain lah. Ingat ya, syukur itu sebenarnya tujuan penciptaan yang paling akhir, paling utama.
Allah cipta kita, kalau kita tanya, kenapa Allah cipta kita? Jawapannya, supaya beribadah. Mana dalilnya? Tu, wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'budun. Betul. Tapi coba kalau ditanya, kenapa Allah suruh kita beribadah? Coba, macam mana jawabnya? Allah suruh kita beribadah, yakni apa ya? Ada tujuan, ada matlamat. Matlamatnya untuk bertakwa. Betul. Tu Allah kata, ubudur rabbakum. Sembahlah oleh kamu Tuhan kamu dan orang yang telah cipta kamu. Alladzi khalaqakum waladina min qablikum, orang sebelum kamu, la'allakum tattaqun. Oh ya, tujuan bertakwa. Ya, supaya kita bertakwa. Lalu kita tanya, kenapa Allah suruh kita bertakwa? Apa matlamat dan apa tujuan takwa? Kan? Apa tujuannya? Apa ya? Ya takwa lah. Takwa itu dah tujuan akhir. Bukan. Quran tak kata takwa itu tujuan terakhir. Bukan. Takwa itu masih, ya boleh kata kenderaan untuk mencari matlamat akhir. Matlamat akhir daripada takwa, yakni ittaqullah la'allakum tashkurun. Tengok. Bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu syukur. So, syukur itu matlamat takwa. Kalau kita dicipta tujuannya untuk beribadah, bila kita suruh ibadah tujuan untuk bertakwa, takwa disuruh Allah supaya kita bersyukur. So, syukur adalah matlamat terakhir dari siar penciptaan. Dan itu panjang ceritanya ya. Itu kena dikaji. Bentuk kajian yang agak mendalam. Memang tidak mudah. Dan kebetulan saya sedang mencerita itu. Sudah bersiri-siri tak habis-habis. Sebab Allah, kita rasa tidak mudah lah yang pasti. Sebab itu bila Nabi jawab, afala akuna abdan syakuran, itu tepat sekali. Maknanya sangat dalam sekali. Kenapa Nabi kata begitu ya? Tujuannya syukur. Lalu apa yang kaitannya dengan solat begitu? Allahu Akbar. So, faham jemaah sekalian ya? Itu ihsan. Ihsan fi ibadatil khaliq. Ya. Sedangkan ihsan ada dua. Ihsan fi ibadatil khaliq dan ihsan fi hukukil khalqi. Ihsan dalam berkaitan dengan hak-hak makhluk. Hak-hak makhluk. Yang hak makhluk ada dalam ayat yang keempat itu. Menginfakkan rezekinya, senang ke susah, menahan kemarahan, memaafkan orang, berbuat baik pada. Ya, ihsan dengan fi ibadatil haqi, ayat yang kelima tu. Ayat yang kelima itu. Dan ayat kelima ni saya ingin tambahkan penjelasannya jemaah sekalian. Muka surat 37 ayat yang ke bawah itu, yang paling bawah. Saya ingin tambahkan ihsan terhadap khaliq, fi ibadatil khaliq itu. Kan di situ dinyatakan waladina idza fa'alu fahisatan aw dhalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Betul ya? Dan orang-orang yang apabila mereka terlanjur melakukan perbuatan yang keji atau mereka terlanjur melakukan kezaliman atas diri mereka sendiri, buat maksiat lah tu, makna dosa besar lah tu. Mereka segera ingat Allah, lalu memohon ampun bagi dosa-dosa mereka, dan tidak ada yang dapat mengampunkan segala dosa melainkan Allah. Lepas itu, mereka tidak berterusan terhadap apa yang mereka pernah lakukan, sedangkan mereka telah mengetahuinya. Bahasa mudah, salah satu contoh ihsan fi ibadatil khaliq, yang dengannya orang ini akan dikasihi oleh Allah, membudayakan taubat. Saya ringkaskan. Salah satu amal, contoh amal ihsan fi ibadatil khaliq itu membudayakan taubat. Bila terlanjur buat salah, segera minta ampun. Itu maksudnya. Membudayakan taubat. Kerana manusia ini makhluk yang tak lepas daripada kesalahan, mungkin setiap saatnya buat salah, maka taubat pun mesti setiap saat.
Jika orang buat salah itu setiap minit, maka taubatnya pun setiap minitnya. Bila buat salahnya setiap saatnya, maka taubatnya pun setiap saatnya. Jangan kita buat salah setiap saat, setiap minit, setiap jam, tapi taubatnya tunggulah Ramadan. Malam 7 likur taubatnya. Tahun sekali. Nah, bukan tak boleh, tak sempurna. Belum mencapai amalan ihsan. Apakah Allah tak suka bila ada orang bertaubat pada bulan Ramadan? Sebenarnya tidak. Allah suka. Tapi mahabbah Allah belumlah sampai setinggi mahabbah yang Allah berikan pada hambanya yang muhsin. Ya, satu di antara amalan ihsan yang berkaitan dengan hablum minallah, yang berkaitan dengan fi ibadatil khaliq, tolong budayakan taubat. Biasakan taubat. Lazimkan minta ampun setiap saat. Begini, ada hadis yang benar-benar memberikan kita harapan yang besar. Ada hadis yang memberikan kita sikap optimistik, tafaul. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, sahih hadisnya. Daripada sahabat Nabi yang terkenal, Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Bahkan hadis ini juga dikutip oleh Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Ya, ketika beliau mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran. Kata Abi Hurairah, sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar baginda Nabi bersabda, inna abdan asoba dzamban. Kata Nabi, sesungguhnya ada seorang hamba, tak tahulah, tak kira hamba mana-manalah, hamba dulu, hamba sekarang, laki, perempuan, tak kira lah, yang terlanjur melakukan dosa. Itu wajar kan? Karena memang manusia itu begitu. Nabi pernah beritahu kita dalam hadis yang telah kita pelajari. Apabila kamu tidak melakukan dosa, kata Nabi, pasti Allah akan hapuskan kamu dan Allah akan cipta makhluk lain yang ada kemungkinan buat dosa dan kemudian mohon ampun. Ada hadis yang lebih keras lagi berkaitan dengan ihsan. Jika kamu tidak melakukan dosa, aku takut kamu terjebak dosa yang lebih besar daripada tak buat dosa. Jika kamu tak buat dosa, aku takut kamu akan terjebak, terjerat, terperangkap dengan dosa yang besar. Wih, macam mana tu? Bila kita tak pernah terlajak, tersilap buat dosa, Nabi malah takut kita terperangkap dengan dosa yang lebih besar. Sahabat pun pening, macam mana ya Rasul? Kalau kita ni tak pernah buat dosa, tak terlalu dosa, maknanya sepatutnya engkau gembiralah. Sebab kita tak pernah buat dosa. Dulu, kini, selamanya. Kita tak pernah buat dosa. Sepatutnya engkau gembira ya Rasul. Kenapa engkau malah takut? Dan yang engkau takutkan itu, engkau khawatir kita orang ini akan terjebak dengan melakukan dosa-dosa yang lebih besar. Jadi sahabat, minta maaf ya, nak cas bateri. Sahabat bertanya, dosa apa ya Rasul? Iya, dosa ujub. Allahu Akbar. Nabi benar-benar mengajar kita bab ihsan, bab akhlak, bab tazkiyatun nafsi, bab qalbun salim, bab tasawuf. Dosa ujub. Bayangkan kalau orang merasa tak buat dosa, tak pernah dosa, buat baik semata-mata.
Nabi khawatir nanti dia akan terperangkap dengan dosa yang besar. Namanya dosa ujub. Dan ujub itu dosa besar. Boleh menghapuskan segalanya. Jadi salah satu daripada hikmah kenapa Allah ciptakan manusia ini ada potensi buat dosa. Bila berdosa akhirnya, oh aku ni rupanya tak sempurna. Aku minta maaf. Oh rupanya aku dikurang. Oh rupanya aku ni tak sebaik mana. Menyadari betapa dirinya itu lemah, tak sempurna, silap, itu bagus. Karena timbul perasaan dhillun wang kisarun. Menimbulkan rasa hina, rasa hancur di hadapan Allah yang Maha Mulia. Dan itu bagus. Allah suka melihat hambanya yang merasa dirinya hina di hadapan kemuliaannya. Merasa lemah di hadapan keperkasaannya. Merasa fakir di hadapan dia yang maha kaya. Merasa jahil di hadapan dia yang maha mengetahui. Itu satu di antara hikmah. Tambah. Nabi kata, apabila ada seorang hamba terlanjur buat dosa. Warubama qala adnaba dzamban. Nabi kata, ya dia telah, aku dah buat dosa lah. Macam mana ni aku dah buat dosa. Selepas terlanjur buat dosa, faqala. Lalu hamba tadi berkata, Rabbi adnabtu. Wahai Tuanku, hambamu dah terlanjur buat dosa. Diri ini dah salah, ya Allah. Buat maksiat. Terlanjur itu, Faghfirli, ampunilah aku, ya Allah, ampunilah. Minta ampun dia. Terlanjur berdosa dan dia sedar melakukan dosa, mengaku berdosa, lalu istighfar, Faghfirli, ya Allah, Faghfirli. Sampai menangis-nangis. Faqala Rabbuh. Apa kata Allah? Apa Allah jawab kepada hambanya yang menyesal karena telah buat dosa dan minta ampun ini? Kalau alima rabdi anna lahu rabban yaghfirud dzamba fayakhudhu bihi ghafartu li abdi. Oh, hambaku ini baik rupanya ya. Ia terlanjur buat dosa. Dan dia yakin dia mempunyai Tuhan yang maha pengampun. Ini Nabi kata, Allah berfirman, hambaku ini baik. Walaupun dia terlanjur buat dosa, dia yakin dia punya Tuhan dan Tuhannya itu maha pengampun. Dan juga maha menyiksa. Lalu dia minta ampun agar ia tidak disiksa. Allahu Akbar. Fayakhudhubi, lalu Allah ambil, Allah pegang hamba itu, ibarat itulah. Karena hamba ini mengaku salah, Allah pegang. Kalau bahasa kita, bahasa manusia, ibarat anak buat salah pada kita orang tuanya, kita pegang budak itu tangannya, kita letakkan kita di bahunya, atau kita peluk. Allah berfirman apa? Ghafartu abdi. Ghafartu abdi. Ya, hambaku, aku ampunkan dosamu. Tengok tu. Allah sayang pada Allah sayang pada hamba yang dosa tadi. Kerana hamba yang dosa tadi tahu, yakin, punya Tuhan, namanya Allah. Allah pula Ghafurur Rahim. Bersedia mengampunkan jika kita minta ampun. Tapi dia juga punya azab yang sangat pedih. Karena hamba yang berdosa tadi lebih takut akan siksa Allah, lalu ia mohon ampun. Lagi pula yakin Allah mau mengampunkan. Allah seronok tengok orang. Itulah muhsin. Kalau bahasa manusia lah, yang beri mana anaknya, orang tua itu peluk anaknya. Sudahlah, sudah. Jangan sedih. Ayah dah maafkan. Ayah maafkan. Tapi jangan buat lagi. Tengok. Terlanjur buat salah, malah disayangi dengan kisah berlebih. Cuma-cuma nampak perasaan hamba. Dan itulah Allah memperlakukan hamba yang berdosa. Yang muhsin. Jadi itu rahmat yang besar. Tuma makata masya Allah asobat damban atau damban faqala rabbi adnabtu au asabtu akhar faghfirli. Lalu Nabi kata, kemudian lain hari, lain waktu,
lain minggu ke, lain bulan ke, hamba ini buat dosa lagi. Hamba yang salah, buat dosa lagi, terlanjur buat dosa lagi. Kali kedua. Dan dia yakin punya Allah yang Maha Pengampun, lalu mengadu pada Allah, minta ampun, mengaku bersalah, minta fafili. Allah jawab, Allah respon, hambaku ini tahu rupanya dia buat dosa dengan aku dosa, dan dia yakin, dia tahu punya Tuhan, yakni aku, kata Allah. Dan aku pula Maha Pengampun. Sekarang dia merayu-rayu, merengek-rengek, minta ampun padaku. Dipeluk lagi, Abdi, aku ampunkan dosamu. Tahukah jemaah sekalian, Nabi mengucapkan ini sampai 3 kali diulang benda yang sama. Apa itu? Buat lagi, minta ampun, buat lagi. Akhirnya, faqala, setelah banyak kali Allah ampunkan, ya ghudhu setelah kan, sampai dah banyak kali itu, lalu Nabi Allah persilakan pada hamba itu untuk, ya sudahlah, ibadahnya, sebanyak manapun kamu buat dosa. 3 kali, 4 kali, 5 kali, 10 kali. Syaratnya kamu menyesal. Dan mohon ampun bersungguh-sungguh. Aku akan sambut kamu dan aku ampunkan. Sehingga Allah sayang kepada orang yang bertaubat. Itu namanya orang muhsin. Tapi jamaah sekalian, supaya kita jangan salah faham. Jangan salah faham. Itu sampai 20 kali pun diampunkan, tu macam main-main aja. Tu mana kita kalau nak dapat kasih sayang, untuk mendapat kasih sayang Allah, mana kita kena minta ampun bila dosa. Dan kita baru akan minta ampun kalau kita berdosa. Jadi kalau begitu kita hendaklah berdosa dahulu baru minta ampun. Sebab tidak mungkin kita dapat pengampunan, dapat kasih sayang pada Allah jika kita tak minta ampun. Sementara kita tidak mungkin minta ampun bila kita tak berdosa. Kalau begitu kita kena buat dosa dahululah. Bukan begitu pemahamannya. Ada hadis lain yang berbunyi, kullu ummati mu'afan ilal mujahirin. Semua umatku akan diampun dosanya bila berdosa, kecuali orang yang sengaja buat dosa. Itu nanya. Apalah, kan Allah bangun, apalah buat dosa je lah, sengaja. Sengaja melawan buat dosa. Lalu nanti minta ampun, pasti tak ikhlas lah. Orang yang menyesal buat salah itu jamaah sekalian biasanya kerana kesalahan yang diadakan itu tak sengaja, pasti menyesal. Jamaah bawa kereta, baru beli, mahal pula. Catnya pun masih memancong-mancong. Punyalah hati-hatilah memandu kereta tadi. Kemudian cari tempat parking. Dapatlah tempat itu. Apa itu? Parking lot dapat, tapi side parking pula. Ya, karena baru dapat lesen, kita pula baru hati-hatilah. Undulah depan riba dan tiba-tiba tergeserlah kita kawan. Tergeserlah pagar, divider. Tak sengaja tu. Allah. Tengok pula calah. Kereta baru pasti menyesal. Kenapa menyesal kereta calah? Tak sengaja. Betul? Tapi coba kalau disengajakan. Apa itu depan tu ada ada dinding apa, ada pokok. Adalah aku nak pandu nak langgar pokok itu. Kalau dilanggar tu. Dan kita tahu bila kita langgar nanti kita rusak. Menyesal kan? Kalau misalnya orang tu tipu lah. Macam mana dia sendiri dengan sengaja melanggarkan kereta ke pokok. Setelah kereta dia berkemet, menyesal pula. Mana ada menyesal dia sendiri. Menyesal bila tak sengaja. Dah tahu ada pinggan tu benar saja. Tak sengaja kita bilang tak banting aja lah, pecah. Mana ada menyesal. Dia dibanting sendiri dengan sengaja. Dah dikutip, dibuang sama. Tapi cobalah kereta. Kalau pinggan tu mahal. Tak sengaja tersentuh di meja, jatuh pecah. Menyesalnya luar biasa. Sehingga orang yang sengaja buat dosa, susah nak menyesal. Sementara syarat untuk berdoa, mohon ampun itu kena ada penyesalan. Sebab itu Nabi bersabda,
semua umatku diampun dosanya kecuali orang sengaja buat dosa. Jadi orang yang Nabi sebut dalam hadis Bukhari Muslim ni, orang yang berdosa tentu tak sengaja. Dah berhati-hati dah. Bak kata orang memandu tu cukup berhati-hati. Maklum, jalan sempit, licin pula, hujan, banyak selekoh. Terbabas juga walaupun terlanggar. Ya pastilah itu mesti menyesal. Itu jangan salah faham. Ini sampai 10 kali pun diampun. Mana kena untuk mendapatkan kasih sayang Allah, yang kita mesti minta ampun. Supaya kita boleh minta ampun, mana kita mesti ada dosa. Mesti berdosa. Sebab tak mungkin kita minta ampun kalau kita tak punya dosa. Kalau itu kita sengaja buat dosa, itu salah. Itu pemahaman yang salah. Ya. Jadi jangan dijadikan hadis ini sebagai alasan untuk rajin buat dosa supaya kita punya peluang rajin bertaubat. bukan begitu. Hadis ini memberi pengajaran kita, Allah sangat menyayangi orang yang membudayakan taubat, istighfar. Itulah. Dan itu salah satu contoh muhsin. Semua kita sudah tahu. Dari syariat sudah tahu, dan ilmu sudah tahu. Nabi SAW beritahu kita, walaupun Nabi ini maksum, tak kurang 70 hingga 100 kali Nabi istighfar setiap harinya. Bila manusia maksum macam Nabi itu pun istighfar 70 kali lebih setiap hari, lalu siapa kita? Berapa kali kita? 70 kali lebih satu hari istighfar Nabi. Apa dosa Nabi? Kita tak tahu. Dan semua tahu kan apa istighfar ala Faisal yang dibicarakan, semua tahu kan? Itu lihat dalam Al-Adabul Mufrad tu. Allahumma gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Saya yakin semua sudah belajar hadis-hadis itu. Tinggal pengamalan. Terus terang jemaah sekalian, secara pribadi lah, terus terang. Saya sebenarnya tidak terlalu khawatir umat Islam khasnya di Kuala Lumpur ini ya, tentang pengetahuan agamanya. Maknanya sudah mencukupi lah, lumayan lah, karena rajin belajar. Itu kurang, saya kira tidak mengkhawatirkan, karena sudah ramai yang faham. Mana koleksi fikir dia, dari segi teori penuh. Ya kalau sudah itu kena ditambah. Jadi peringkat ihsannya. Kalau peringkat iman sudah alhamdulillah khatam, belajar akidahnya. Peringkat Islamnya sudah belajar, sudah khatam, belajar syariahnya. Nah, ihsannya kena ditambah. Karena itu kemuncak kesempurnaan beragama. Ya, kemuncak kesempurnaan agama. Jadi, banyak amalan-amalan yang termasuk amalan ihsan bila kita mau mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Satu di antaranya budayakan istighfar. Lazimkan taubat. Lebih-lebih lagi bila kita benar-benar sedar akan kesalahan. Karena jika kita tidak menyadari kesalahan kita, bukan bermakna kita tak buat salah. Untuk orang seperti kita, bila kita tak menyadari kesalahan kita, bukan bermakna kita tak salah. Saya yakin orang seperti kita ni pasti melakukan dosa. Hanya kerana kita ni kurang peka terhadap dosa, sehingga tidak merasa berdosa. Dan itu bahaya. Sebab itu jangan, tapi saya tak merasa berdosa lah, jadi saya fikir saya tak bertaubat. Jangan. Iman seorang seperti kita ni pasti pernah melakukan dosa dan kita tak sedar yang itu dosa kerana kita tak peka. Iman kita sensornya kurang tajam. CCTV iman kita ni kurang tajam, blur. Hati kita, basirah kita, minta maaf, masih glukoma. Tapi kalau mata hati sudah tak glukoma, nampaklah. Buat silap sikit tak sengaja pun. Sebab itu puncanya basirah. Jadi kalau basirah tajam, ya sensitif lah. Kalau tidak, jangankan buat dosa kecil. Buat dosa besar pun dianggap sunnah, itu susah lah.
Zaman sekarang, bila basirah ini tidak terang, jangankan buat dosa kecil. Buat dosa besar pun tak perasan. Bahkan itu dianggap sunnah. Ramaikan orang sekarang mengumpat. Ramaikan orang sekarang mencela orang lain. Menjatuhkan harga diri orang lain. Memburuk-burukan nama orang lain. Mengumpat orang lain. Apa itu dosa kecil? Itu dosa besar. Kenapa mereka tak sedar? Ya, karena itu dianggap sebagai sunnah hidup. Nah, orang lain pun mengumpat, kalau aku tak mengumpat, nanti tak ikut zaman. Dianggap kita ketinggalan zaman. Wal'iyadzubillah. Mari kita lindungi diri kita masing-masing. Jangan tergiur, terikut-ikut melakukan maksiat hanya karena ramainya orang yang melakukannya. Wallahu a'lam, mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah syaitan jiwal asnal insana fi khus. Alladziina aamanu wa shalihat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.